Чӑваш Ен спортсменӗсем ҫуллахи ӑмӑртусене лайӑх кӑтартусемпе вӗҫлерӗҫ. Вӗсен йышӗнче Европа тата тӗнче чемпионачӗсенче мала тухнисем те пур. Паян вӗсемпе Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Шелтуков тӗл пулчӗ. Раҫҫей гимнне тата халӑх алӑ ҫупса хапӑл тунине ку ҫынсем час-часах илтеҫҫӗ. Ҫуллахи тӗрлӗ шайри чемпионатсенче ҫӗршыв чысне Чӑваш Енри ҫирӗме яхӑн спортсмен хӳтӗленӗ. Ҫуллахи спорт сезонӗ вӗҫленсе пырать. Ҫак вӑхӑтрах пирӗн пирӗн спортсменсем, чӑваш спортсменӗсем питӗ савӑнтарчӗҫ. 20 ытла медаль ҫӗнсе илме пултарчӗҫ тӗрлӗ енлӗ спорт енӗсемпе. Паян пурне те пуҫтарма пултараймарӑмӑр. Ӑмӑртусем пыраҫҫӗ, кам тренировкӑсенче. Ҫавӑнпа та паян пуҫтартӑмӑр ҫӑмӑл атлетсене, пауэрлифтинг енӗпе кӗрешекен хӗрсене. Сезон вӗҫленсе пырать пулин те спортсменсен канма вӑхӑт ҫук. Юпа уйӑхӗнче йывӑр атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ пулать. Ҫавӑнпа та кашни куна, кашни саманта усӑллӑ ирттермелле. Мӗншӗн тесен кунта ҫӗнтерекенсене 2017-мӗш ҫулта Латвире иртекен тӗнче чемпионатне ярӗҫ. Ҫавӑнпа та кашнине ӑнӑҫу тата ҫитӗнӳ сунатпӑр. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев.